Бүгүн Элтүбөнгө 2018 жылга 2012 19 жылдардагы буланнамыт кемге республика бюджетин тугунан сокон барылын публичный исти болла. Санатан эттакка саңа салтан республика бюджетин буланнаһын 1 жылдан 3 жылга көсүптө. Манда хетинер биттернен келер жылга бюджет дохоттак чаха 106 миллиард солковой кетенгеге, Оросков 161 миллиард, Тибет чаха 4 миллиард солковой болары сабагаланнар. Тустағы документың оғыларғар дұрубия қырыста бұлын, өрәғыри тұй қағайыстыватын онна социальны өйбіл ғос программаларын өбіләхін ағайатылы хуға. Атын программаларға өзбіргін атчыға. Бұлырын инвестиционный бюджет 105 миллиард әті. Онна бұл атчы бейбіт бюджет петиттен етеріне бюджетнай. Пондалары онна арасиеттен келер. Качылары учеттан билеген инвестиционный бюджет отчетларын һәр бактыбын ите доходна часы бе миллиардна кучабытнан анан бу балагыняга Россия төһе үбү көмөлөрдөн Россия дресной инвестиционный программалары гатты төһе кыттар бытыттан онтан тутулттак.